Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? El día de hoy vamos a hacer con la segunda parte del video de lo que les dije que le iba a explicar o que les iba a mostrar más o menos en lo que consiste cambiar las tapas para resolver lo del misfiring en la Nissan Murano. Lo primero que vamos a hacer es remover la tapa de plástico del cobertor para tener acceso a lo que es la tapa de enfrente y poder quitar lo que es el intake manifold que está aquí en la parte de atrás para proceder a quitar la tapa que está debajo de él. Muy bien amigos, una vez ya habiendo removido la tapa tenemos acceso a lo que es la tapa de puntería y podemos ver que acá están las bobinas. En este caso tenemos un código de la bobina de atrás que es el problema, entonces vamos a estar quitando lo que es ese problema de la bobina y por el momento vamos a empezar a lo que es desconectar todas las bobinas, a sacar las bobinas para ver si están húmedas. Bueno, en este caso yo ya tengo las tapas, como les dije, las voy a estar reemplazando. Voy a quitar las tapas también y voy a dar inicio con lo que es la parte de enfrente porque es la más fácil, y luego voy a continuar con lo que es la parte de atrás. Bien amigos, estoy sacando la primera bobina del cilindro número 2. Estoy en lo correcto, la bobina está empipada de aceite, ahí lo pueden ver. No sé si se mira el fondo, nomás se mira la punta de la bujía. Ese es uno de los problemas por los cuales ocurre el misfiring. Bien amigos, acabo de encontrar, bueno, el código que tenía era de que tenía un misfiring en el cilindro número 4. Veo que tiene la bobina una parte quemada, que era donde la chispa se estaba yendo a tierra, y en realidad no era porque estaba mojada de aceite. Así es que, pero de todas formas, como les digo, los Nissan siempre tienen ese problemita de estar liqueando aceite y daña las bobinas, así es que vamos a estar solucionando esto de una vez para así que el cliente quede satisfecho. A lo mejor no quede satisfecho por el dinero que va a gastar en las partes, pero vamos a estar haciendo un buen trabajo y nos va a quedar la conciencia tranquila. Y muy bien amigos, acá está de lo que les estaba hablando. Este es el sello, este es lo que estaba dejando que el aceite se fuera. Como ustedes pueden ver, ahí tiene una rajadura. Este sello ya está muy tostado. Voy a ver si puedo para mostrarles, sacar una parte de lo que es el sello. Bueno, ahí se ve cómo está de tostado. E igual están estos, están muy tostados y al parecer alguien anduvo ya le trabajó y le puso pues un pegamento extraño a lo que es el sello de la tapa de la válvula, la tapa de puntería. Ya esta tapa prácticamente está arruinada porque si tratamos de reemplazar lo que es el empaque ya no se puede porque quedan todavía parte de lo que es pegamento. Por eso no es recomendable ponerles pegamento. Lo más sencillo es ponerle silicón y dejarla un momento para que el empaque medio se pegue. Bien amigos, ahora ya estoy limpiando donde voy a instalar lo que es el nuevo sello. Bien amigos, ya instalé la tapa. Ahora voy a estar quitando las bujías, ya están flojas, está toda llena de aceite. Esto es lo que básicamente arruina las bobinas, el aceite. Entonces vamos a estar reemplazando todas las bujías. Están un poco llenas de carbón, ya son un poco antiguas. Ok amigos, una corta explicación. Tengo las bujías y pues son las Iridium de platino NGK. Traen este como tipo protector para que no se dañe el electrodo. Se podría decir que ya vienen calibradas las bujías, entonces no necesitamos calibrarlas. Ahora lo que básicamente cómo se pone una bujía para que el electrodo no se golpee cuando la ponemos acá en el cilindro. La ponemos de esta manera y con nuestro dedo la empujamos hacia adentro. Eso es lo que voy a estar haciendo en la parte de atrás. Muy bien amigos, ahora ya puse lo que son las bujías. Lo voy a estar dejando así por el momento. Ahora lo que me va a tocar hacer es hacer lo que es la tapa de atrás. Para eso necesito desconectar lo que son el solenoide de purga, el throttle body, lo que es el mass airflow sensor, el sensor de la masa de aire, y lo que es el filtro, lo que es la manguera. Prácticamente lo que vamos a hacer amigos es quitar todo lo que esté a nuestro paso
para tener mayor acceso y que así no podamos quebrar algunas cosas. En la parte de atrás vamos a tener que meter nuestra mano. Tenemos una poralidad, creo. No sé si en esta la tenga todavía porque se ve que ya removieron algunas cosas. Tiene una poralidad en la parte de atrás y tiene que son tornillitos 10 y tenemos dos tornillos 12 que son como una Y que van deteniendo el manifold de la parte de atrás. Tenemos que remover el tornillito 10 que están viendo acá para quitar este solenoide y luego para quitar lo que es, creo que es como purga o un actuador para lo que es como una mariposa que va en medio del manifold. Entonces el tornillo es 12, 10 y vamos a estar desconectándolo también. Muy bien amigos, ya quité lo que es el intake manifold, como ustedes verán. De estos son los tornillos que le estaba hablando. Luego esta es la manguera de la PCV valve. Esta manguera que viene por la parte de atrás es la manguera del booster del hydrovac que va en la parte de lo que es la bomba de freno. Yo no la desconecté, yo lo que hice fue nada más moverlo hacia un lado porque en realidad no voy a ahorrar tiempo que en quitar la manguera y pues se pueden dañar algunas cosas, así que nomás lo aparté a un lado y allá están las bobinas, ahí están las bujías, ahí está la tapa. Desconectar un sensor de, bueno, quitar prácticamente todo lo que es el cableado que va sobre la tapa para estarla quitando. Y pues vamos a empezar. Los veo en un segundo. Bien amigos, ya quité la tapa. Ya le di una media limpiada a lo que son las orillas donde va el empaque. Aquí tengo la tapa, estaba liqueando un poco, había nada más una bobina húmeda, pero lo cual se iba a dañar a futuro, así es que vamos a cambiarla. Tengo acá la tapa nueva. Viene con su respectiva PCV valve. Nomás voy a estar rehusando lo que es la manguera para lo que es la tapa. Pues tenemos los sellos, están bien, pero estos sellos son los que son bien flexibles. Y tengo la otra tapa, como ustedes pueden ver acá. Yo trato de moverlo y no flexiona absolutamente para nada. Ya con esto se va a eliminar el problema que teníamos y espero que quede funcionando perfectamente y obviamente vamos a ver qué tal funciona. Bueno amigos, ya puse las bujías, ya puse las bobinas, ya conecté todos los conectores. Ahora vamos a instalar lo que es el intake manifold para poner todo para atrás, ya listo para arrancar el motor. Bueno, como ven acá no tengo el radiador porque lo cambié y pues esa parte del video no lo van a ver porque también estoy cambiando los soportes del motor, algo que el de enfrente, el de un lado y el del otro lado es mucho fácil, pero nada fácil el que va atrás, que hay que quitar el exhaust, el escape, y también le voy a estar cambiando lo que son los control arm, pero eso no voy a estar haciendo un video, es nada más para que sepan por qué quitaba el radiador. Amigos, se me estaba olvidando algo que es muy importante y que no les dije. A esta camioneta ya le cambiaron el motor la primera vez, así es que esta es la manguera del power steering. No sé por qué o por qué razón no tiene, llevan aquí donde están viendo este tornillo, este agujero de un tornillo, lleva como un sostenedor, como un bracket para lo que es la manguera. Este no lo tiene. Muchas veces unos llevan una poralidad porque en las Nissan Murano hay diferentes versiones. Muchos llevan una poralidad aquí, a veces un tornillo 10. No sé por qué este no. Yo creo que ya cambiaron la manguera, ya la reemplazaron, ese es el motivo. Así es que cuando estén desarmando, espero que vean todo completo el video, lleguen hasta esta parte para que así no vayan a tener alguna equivocación. Muy bien amigos, ya es de día, ya terminé de lo que es armarlo el motor completo, nomás me hace falta poner la tapa cobertora, pero vamos a darle start para ver qué tal va a trabajar. Bueno,
arrancó muy bien. Olvidé grabar la parte del principio cuando estaba el misfiring. Pues que bueno, ya quedó funcionando bien. La luz del check engine no tiene que volver, amigos. Si vuelve es que alguna bobina tenemos mala o algún otro problema eléctrico, algo como eso. Entonces vemos que el motor no se menea, no tiembla absolutamente para nada. Vamos a ir a lo que es la parte de enfrente para ver cómo está de parejito. Y pues ahí lo tienen, amigos, el motor está muy parejito. Se podría decir que el problema ya se terminó. Nomás me hace falta limpiar la batería porque está un poco sucia. Ya le cambié los bornes o los terminales de batería. Solo me hace falta limpiar y poner ellos. Y poner lo que es la tapa del motor y está completamente terminado.